Tervise pomm siis sisaldab meil ingverit, sidrunit, laimi, küüslauku ja mett. Need võib ka teine kord asendada, näiteks ananass on väga C-vitamiini rohkem ja annab sellist mõnusalt värskust juurde. Aga alustame siis ingverist. Ingveri puhastamine on selline loominguline töö. Seda ei pea siit kõike nagu ära koorima nagu kartulit. Mm-hmm. Aga selline koorimisviis. See on nagu kraapimine, mitte ma ei lõika nagu. Kraapimine maha, et siis jääb seda ingverit ennast kõige rohkem järgi. Mm-hmm. Kas nüüd näiteks selle ingveri asemel sobib ka mingi kontsentraat, kui nüüd poest ei leia? Ingver on muidugi värskelt kõige parem. Mm-hmm. Siin on meil ka veel võetud kurkum. Kurkum on väga hea ka pulvri puhul. Ma pole sellist, ma võtan korra proovatan. Mm-hmm. See nagu paistab nagu porgandi moodi välja. Üldjuhul on kaubanduses leitav pulbrine on kurkum. Mm-hmm. Mina leidsin täna sellise ilusa värske. Puhastame kurkumiga ära. Mm-hmm. Nii. Mina panen siia kuskil 3-4 sidrunit, sellest täiesti piisab. Mm-hmm. Kui teha, siis ei ole mõtet teha ka päris 3 liitrit seda korraga. Aga kaua ta umbes seista võiks? No ma tean midagi kapis, et pärast ei, või pärast tuleb sellest juba siider või? Mida rohkem ta seisab, seda intensiivsemaks ta läheb. Mm-hmm. Minul ta seisab umbes, ma teen sellise liitrise pudeli, siis saan võib-olla 6 aega, 3 nädalat. Lõhnad on küll juba head. Et nii, paneme ühe laimi veel. Siin on mul ette valmistatud küüslauk. Kui palju neid siis? No siin on umbes 3 pead. Aga kõik läheb 3 sisse või? Kõik panen sisse. Siin on peaaegu natuke väiksemad pead, aga nii, nüüd on kõik veel on? Mesi on. Mesi näid pood, okei. Mett võib panna täitsa mõnuga. Ossa. Nii, nüüd on meil kõik koostise osad siin blenderis. Panem teilusti hakkima. Ja kui ta kui ta nagu hakkida teha, siis võib lisada üks kõik millist mahla. Mina panen apelsine mahla. Mm-hmm. Aga vähemalt värvus paistab küll ilus. Ja kaua umbes seda niimoodi lasma peab? No võiks lasta kuskil minuti, nii-öelda hakkid korralikult ära kõik. Ja päris vahtu ei ole mõtet lasta, aga hakkiks ära ja siit on näha mesi ja kõik seguneks ilusti. Mm-hmm. Panan siia kasvi sisse natukene maitsta. Mm-hmm. Ja nüüd maitseme. Mm-hmm. Nii, proovime ära, kuidas on. Värvus on ilus. Lõhn on ka hea. Aga miski pärast, ma arvan, see võib päris kibe olla, kuna seda ingveri ikka meeletab palju siin sees. Ja püüslauku, jah. Mm-hmm. Maitse on väga hea, eks ole? Kusjuures tegelikult on jumal hea. Mm-hmm. Ja mulle tegelikult jubedalt maitseb see ingver. Tänan sind, Tarmo. Ole hea. Sa õpetasid meile uue põneva vitamiinipommi ja teile kõik kodudes. Proovige järgi, see on mega hea!